Durante kompetisaun jogu voleibol praia, ekipa Portugal domina liu iha prodús pontu no sai kampeaun hodi manán medalla osan-mean barak liu. Informasaun ne'e hato'o husi koordenadór jogu voleibol praia Timor-Leste, Mário Bento de Sousa, ba jornalista Timor Post, iha kampu voleibol praia Lecidere, sesta-feira, loron 25, fulan Jullu tinan ne'e. Mário Bento observa, iha kompetisaun modalidade voleibol praia, ekipa Portugal halibur medalla osan-mean barak liu, kompara ho ekipa husi nasaun CPLP seluk, inklui Timor-Leste, ne'ebé partisipa iha Jogu Desportivu Komunidade Países Língua Portugés. Tanba sira-nia ekipa, tantu ekipa maskulinu, feminina, no ekipa mista kuaze hetan primeiru lugár iha kuaze modalidade hotu ne'ebé iha. Nia rekoñese, ekipa Portugal forte liu, tanba mezmu ekipa Timor-Leste konsege halakon ekipa sira hanesan husi Cabo Verde, Mosambike, no Angola, maibé bainhira hasoru Portugal, ekipa uma-na'in kuaze lakon, tanba kbiit no forsa la to'o. Sira iha fíziku ne'ebé di'ak tebes, no sira mesak ain aas no metru 2, enkuantu atleta Timor-Leste iha de'it metru 1. No durante jogu la'o, hahú husi loron dahuluk to'o finál, ekipa Portugal sempre manán husi ekipa nasaun sira seluk, inklui mós Timor-Leste. Di'ak, buat barak mak fallansu, mas Federasaun Voleibol Timor-Leste, ha'u hanesan koordenadór, apoiu nafatin governu, apoiu kolega federasaun sira para halo buat, halo jogu ne'e sai di'ak. Tanba hanesan kona-ba ekipamentu buat barak mak fallansu, mas ami hanesan timoroan, servisu fuan hamutuk para hadi'a nafatin hanesan ha'u ko'alia ba kolega sira, ita lolo liman ba malu, lolo desportu ba mundu. Karik fallansu iha parte ne'ebé karik fallansu tékniku? Fallansu ne'e iha faze hanesan ekipamentu. Talvez net, mas sira hola mai la tuir standar, mas buat sira-ne'e ami la tau ba lia, ami sempre servisu hamutuk nafatin para ne'e buat perlengkapan kona-ba kampu nian. Balun ke la tuir standar, mas ami berusaha para hadi'a nafatin kona-ba ferramentu, buat hotu, mas ami la kestiona kona-ba buat ne'e. Tanba hanesan timoroan, fó, hanesan ohin ha'u ko'alia. Fó lolo liman ba malu para lori Timor, desportu Timor ba mundu. Karik hasoru dezafiu ruma durante jogu? Dezafiu. Portantu, iha finál jogu modalidade voleibol praia ne'e, ekipa ne'ebé sai primeiru klasifikasaun mak ekipa maskulinu feminina, no ekipa mista husi Portugal, enkuantu iha segundu lugár ne'e ekipa feminina Timor-Leste, maibé ekipa maskulinu Timor-Leste no ekipa feminina Mosambike iha terseiru lugár. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.